Sanja kaham, borok jotono lamsogo. Ani hai tabuk wngkha hwnkhe chwng o jaga Shillong town bisingo bo vlog o kwchalaijak. Hor tabuk phano chwng phai sopaimani se hor wngkha hwnkhe ba thangma naiya wngnai tongkha. Borok jotono nai tongdi o jaga o. Shillong rokno norok kwbangma joto borok nukya bo tongkho, nuknai bo tongkho. Haiphano ang bo mono first time wngo. Cherrapunji o thalaimani tabuk hor wng tongkha, chwng koitok sogwino siya, thang sogwino ang nono phunukmano. Bo video rokno naithokjagwi tongkha, hwnkhe ba hamjagwi tongkha ba comment khlaidi, tei share khlaidi, tei like, subscribe rok khlaina ta pokbaidi, muitu khlai kisa subscribe rok khlaibaidi, friends rok no jotono. Nango, hwnkhe. Tabuk Shillong town o siko ekdom jam bo. Ang o dada, o chwng kuchuk saka tongtwtwi. O nok naithok tong nuhumani da laikha. Abo hapung saka tongtwi kisa light chakra ra chakna hwnwi ta. Chakna ulo khe tanda pin thang painai se. Mo hwnkhe chwng miya Cherrapunji o thangphuru o mwkhwtwng khola rok guriui naimani, naimannai norok, nokno phunukna bagwi ang phaijak, norok naimannai yango hwnkhe khikrok rokni mwkhwtwng khola rok. Yango hwnkhe wak bahan phalmani naidi jaga. Yango khikrok rokni wak bahan bahai khe phal naidi. Hade oro o wngkha naikhe wak kato kuti. कितना किलो अभी मामू? 380 खाली। 380? हाँ। ऐसा टेंगरी सेंगरी? 320। इतना दाम हो गया। जस्ती लेगा माँ? हाँ? जस्ती लेगा? जस्ती तो नहीं लेगा, ऐसे 1 किलो जैसा लेगा। इतना दाम फिर भी 1 किलो लेने से तो कमती नहीं किया है। 360। 360? थोड़ा कमती दो, 1 किलो लेगा। 50 में? नहीं, ये नहीं लेगा, हम ऐसे वो, पाव? ऐसे वाला, हाँ, पाव सौ लेगा। आप तो हड्डी हड्डी खाएगा ना? हाँ। कितना टेंगरी? ओ पाव? कितना में मामू ओ पाव? 320? वहाँ भी तो दाम हो गया। 1 किलो लेगा, थोड़ा कमती दो। और कमती नहीं होगा। कमती नहीं होगा। कम नहीं, नहीं। Hwnkhe morok hwnkhe a dogan, yang side o hwnkhe a dogan, yang side o hwnkhe mangso dogan. Hwnkhe tam nalai? हाँ, 300 रख दे, हो गया इतना, 1 किलो लेने से भी इतना कमती नहीं किया। पूरा परमानेंट है ना? Yang hwnkhe tok bahan ek side phalmani jaga. Ni naidi yang o jaga tok bahan phalo. Yang o hwnkhe musuk bahan phalmani jaga iko. Oro hwnkhe musuk bahan. Mo joto musuk bahan mang. Puisa. O jaga hwnkhe awang phalmani jaga. Tei tamo khe twlang laino. Ma. late chikon chikon.